Patorang hamu jala pamasu-masu. Dilehon Amanta Debata ma ganjang ni umur di hamu. Amin, amin. Songon hata ni natua-tua ma dohonon, anian ma gabe, tumandalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai hot do hamu marsipaolo-oloan. Di laengku, pinompar ni namboru, dohonon nami do mauliate tu hamu di horas ni rohamuna. Jadi, balintang ma i na pagabe, tumandalhon sitadoan. Arimuna do na marhahamaranggi gabe, ai hot do hamu marsipaolo-oloan. Tarlumobi ma di ibotongku dohot laengku, Lae Priska. Dison ro do hami hulahula mandok dos las roha nami di parsaut ni bere nami tu maenmu. Jadi, songon hata ni natua-tua ma dohonon, andorang umpang inna togu-togu ni horbo, andorang titi togu-togu ni lombok. Nangnang ma laengku dohot ibotongku saur matua, dihaliangi angka pahompu. Buat Yetro sama Nenden, tadi sudah menerima berkat kudus ya dari Tuhan. Betapa indahnya perkataan suami dan istri. Ya, ibarat suami tangan kanan, istri tangan kiri. Kalau tangan kanan dan tangan kiri kita satukan, kita berdoa kepada Tuhan. Amin. Ya. Perkataan suami, sabar, usaha, akur, manis, indah. Istri, intim, sabar, tabah, ramah, indah. Terakhir, keindahan yang dicari orang berkeluarga. Di orang Batak juga, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Ya, tetap keindahan yang dicari. Jadi, selalu berdoa kepada Tuhan seperti yang Bapak bilang, tulang bilang tadi di gereja ya. Jadi itu aja dari tulang. Jadi songon hata ni natua-tua ma dohonon. Oi, tambahi saotik. Iya. Jadi, tu lae dohot ibotongku, manurun siporit-porit do memang, siporit-porit do. Alai, ala so adong nangkin kesempatan tu hami mangulosi, ndang adong kesempatan waktu tu hami mangulosi pomparan ni Sibatunanggal, boru dohot bere, na sian huta Parapat, gabe mardomu ma hami tu tulang. Jadi agak anu ya, boi do marangkap tulang, marangkap hulahula, boi marangkap parboru. Jadi i ma jo, so tung aha, so tung aha, daong nangkin waktu nami. Laho mangulosi, i ma sian gokhon ni parboru. Jadi, ba gabe mangihut ma tu tulang. Tu tulang i ma na manurun siporit-porit na sian huta on dohot pomparan ni na sian Sibatunanggal Ajibata. Jadi asa di manongtong hami asa hupasahat ma tu Bapak. Jadi, Pak. Ai sihoru-horu ma tu sampulu siguragura. Rap leleng ma hamu mangolu jala sahat tu saur matua. Tubu ma tapisuk di toru ni pinasa. Sai tubu ma di hamu angka anak na bisuk dohot boru na uli basa. Sahat-sahat ni solu ma sahat ni bontean. Nunga sahat dijalo hamu pasupasu sian joro ni Amanta Debata dohot tangiang jolma na torop. Sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Amang parmusik nami. Ala na ro do hami tulangna. Tolu hamu pinompar ni ompung. Baen ma tolu saundulan. Tolu saundalan.